185, bait 1, bait 2, pakon ni bait 3. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Anak ni Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Ai songon poyon-poyon ganup angkula on, songon bunga na i talun, tongkin mangerbang, dob ai melus lanjar marurus. Sai bujur ma ham ronsi matei, dob ai berehkononku do bam sortali hagoluhan in. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Bapanami na i nagori atas, Tuhan ni na matei age na manggoluh. Martumpu do hanami nuan i rumah-Mu na mapansing on, laho mardingat haganup hasomannami, na dob parlobei manadingkon hanami hun hasiangan on. Sedo na laho manungguli lungun ni uhurnami, ase ibahen hanami pardingatan on. Tapi na mardingat do hanami bani holong ni atei-Mu in, bani hasomannami na dob parlobei borhat manjumpahkon Ham, songon na riap hanami i tanoh hasiangan on. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, halani ipaingat Ham hanami pasal goluhnami simagira, ase totap hanami marpangarapan na manggoluh, janah marhitei pardingatan on, lambin ipaingat Ham hanami, bahasa goluhnami sedo pitah i dunia on tumang, tapi surga hasonangan in do situjuonnami. Ase ajari Ham ma hanami, ase tong jaga, janah hobas hanami, laho manatap ujung ni magira, marhitei na totap mangkorjahon hata-Mu. Amen. Manjaga ma hanima na bujur uhur in. Na hiti suluhnima ai roh ma borngin in. Mandoding hita Haleluya nomor 184, bait 1, bait 5, pakon ni bait 7. hita ma gantih ni titah na 10 in, ai ma na tarsurat bani Johannes 15 ayat 10. Anggo ihorjahon hanima titahku, marianan ma hanima ibagas holong ni uhurhu. Songon ahu na mangkorjahon titah ni Bapa, gabe marianan ma ibagas holong ni uhurni. Riap ma hita mangindo. Sai pargogohi Ham mangkorjahon hatamu ai. Amin. Mandoding hita Haleluya nomor 139, bait 1 pakon ni bait 2, bani bait paduahon Jongjong Kuria. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, simada sagala na adong, sibotoh haganup anjaha Naibata parpintor. Iajari Ham do hanami, ase mangkahamalaskon pasu-pasu na dob paondos Ham hubennami. Tapi gati do lang ihasonangkon hanami sibere-beremu, janah iajamkon hanami do gogoh, pingkiran sonai age uhurnami sandiri, laho mansuhuni sura-suranami. Jajat na hurang podas do pangahapnami martambah sinadongan, gabe ipindahi hanami parhitean na so tiba dalanni. Lang homa ipakei hanami panorang na bineremu in ibagas gok tanggung jawab. Gati do lolei hanami laho mangindahi Ham, halani mamparayak arta na laho salpu in. Ham Tuhan, marpangulaki ma uhurmu mangidah dosanami pakon hajahatonnami in. Artuki Ham ma uhurnami, ase ulang inunut hanami be mangkorjahon dosa pakon haganup na jahat in. Topa Ham ma uhur na bayu marhitei Tonduymu, ase tongtong hanami manggoluh ibagas hapintoronmu. Ibagas Kristus Jesus Sipaluah in, sasap Ham ma dosanami, anjaha jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Tangar anjaha porsayai hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Age pe gerger dosa nima songon bunga ni dapdap, lopak do bahenonku ai songon salju. Age pe gerger songon hiou hasumba, putih do bahenonku songon kapas. Bagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Adong do goluh na lang marpunsa bai hita na porsaya in. Hasonanganta ibahen Tuhanta domma sirsir i surga in. Mandoding ma hita Haleluya nomor 487, bait 1 pakon ni bait 2, bani bait paduahon jongjong kuria. Saksihon hita ma habarta porsayaonta in, songon sinaksi ni halak haganup na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinipuhon ni si Maria, sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan sisadokah ni dokahni. Amen. Sonari masuk ma hita bani acara khusus manaksihon haporsayaon atap pe angkat sidi. Mandoding hita Haleluya nomor 102, bait 1 pakon ni bait 2. Sanggah mandoding on ase maju ma nasiam hu lobei, niombah nami na sihol manaksihon haporsayaon, janah hubani nasiam orang tua, ase jongjong ma bani ianan ni bei. Mandoding hita. hasoman sakuria on, ididah nasiam do niombahta on jongjong nuan ijon, na tardidi sanggah dakdanak ope sidea. Sanggah pandidion ai marpadan do orang tuani laho mangajari pakon mamodahi, mamboban hu gareja, janah marsuru sidea mangguruhon hata ni Naibata. Domma marhorja Tuhan ibagas diri ni sidea. Sonari sihol luarhonon janah saksihon ni sidea ma haporsayaon ni sidea. Tuhanta mangkatahon: Ai sagala na manaksihon Ahu i lobei ni jolma, saksihononku do ai i lobei ni Bapa na i nagori atas ai. Tapi sagala na marnalang Ahu i lobei ni jolma, parnalangonku do ia i lobei ni Bapa na i nagori atas ai. Ai maluah ma ham, anggo isaksihon ham marhitei pamanganmu, in ma Tuhanta Jesus Kristus, anjaha ihaporsayai ham ibagas uhurmu, na dob ipuhoi Naibata ia humbani na matei, ai marhitei uhur do halak porsaya laho hu hapintoron, anjaha marhitei pamangan manaksihon laho hu haluahon. Nasiam, na matoras ni sidea na laho manaksihon on. Ididah nasiam do niombah nasiam on, na hinaholongan ni uhur ni nasiam on jongjong ijon. Patut ma mangkatahon tarima kasih nasiam parlobei hubani Naibata, halani haganup idop ni uhurni na saindokah. Ai ipagoluh do sidea sonari, ronsi janah saut homa ibotoh sidea hata ni Naibata pakon hata hagoluhan in. Anjaha patut do ingaton nasiam sadari on haganup pambahenan nasiam na hurang dompak niombah nasiam on. Ibere Naibata do sidea bani nasiam, ase itogu-togu anjaha iajari nasiam sidea mangihutkon hata ni Naibata janah mangkagoluhkonsi. Iajari janah itonggohon nasiam do sidea humbani na dob in mangihutkon Tuhan in bani haganup pambahenan nasiam dompak sidea. Patut unduk uhur nasiam dompak Naibata ibagas tonggo mansopotkon haganupan ai. Sonari na bere ma panorang hubani nasiam na matoras ni sidea on, laho mansopotkon haganupan ai ibagas tonggo. Ase hubani nasiam na sihol manaksihon haporsayaon. Na jongjong do nasiam sonari i lobei ni Naibata, na mangidah torus hubagas uhurmu pakon i lobei ni kuria on. Domma ibotoh nasiam harosuh pakon hagigi Naibata. Seng tarbahen nasiam be marsidalian bani ari paruhuman in. Anggo idingat nasiam pargoluhan nasiam ari-ari na dob salpu in, patut do homa nasiam mangkatahon tarima kasih hubani Naibata, halani haganup idop ni uhurni. Anjaha Anggo idingat nasiam pambahenan nasiam dompak na matoras nasiam, ronsi haganupan dosa nasiam, patut marunduk ni uhur do nasiam mardingat ai. Boan nasiam ma haganupan ai hubani Tuhan Jesus, ase isasap marhite darohni, na madurus mangkopkop pardosa, na mansopotkon dosani. Paubah nasiam ma uhur nasiam, anjaha pungkah nasiam ma pangabak na bayu humbani sadari on, ase tardalani nasiam dalan haluahon in, dalan hu hagoluhan na sadokah ni dokahni. Bani haganupan hahurangan pakon dosa nasiam ai, na bere ma panorang hubani nasiam na sihol manaksihon haporsayaon, mansopotkon haganupan dosa panlanggaron nasiam ibagas tonggo. Martonggo ma hita. Ham Bapa nami na sintong janah na manongtong. Tarima kasih ma Bamu halani iramotkon Ham do niombah nami on humbani na dob in ronsi sonari. Maidop ma uhurMu, parmudu Ham ma ganup sidea, bani hurang ni pambahenan nami na dob in hubani sidea. Sai sasap Ham ma in, anjaha ulang paturut Ham magou sidea halani hahurangan nami. Sasap Ham ma homa dosa na hinorjahon ni sidea dompak Ham, dompak na matorasni, pakon dompak hasoman ni jolma. Suruh Ham ma TonduyMu hubagas uhur ni sidea, marhiteihon ni Tuhan Jesus Kristus, ase ibere sidea uhurni bahen ianan, ase gabe susianMu sidea humbani sonari ronsi sadokah ni dokahni. Patotap Ham ma horja na dob pinungkahMu ibagas uhur ni sidea, janah parorot Ham homa hanami on, ase ulang hu hamagouan, tapi ase ondos ma hanami hu hagoluhan na sadokah ni dokahni, marhitei AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ase hubani nasiam orang tua, boi ma nasiam hundul bani ianan ni bei. Sonari hubani nasiam na sihol manaksihon haporsayaon. Balosi nasiam ma na husungkunkon on bani nasiam, i lobei ni Naibata pakon i lobei ni kuria on. Porsaya do ham bani Naibata Sitolu Sada, Bapa, Anak, pakon Tonduy Napansing sitompa janah hita? Porsaya do ham? Iparhatongon uhurmu do hata ni Naibata na tarsurat bani Padan na Basaia pakon Padan na Baru, songon na ginuruonmu na sandokah, paboa ai do hansa dalan hu hagoluhan? Iparhatongon uhurmu do? Ra do ham mangkagoluhkon haporsayaon na sintong in, tanda ni na dob matoras haporsayaonmu? Janah ra do ham humbani gok ni uhurmu pakon bois ni gogohmu manaluhon haganupan dosa? Ra do ham? Ra do ham ringgas manjalo parpadanan na pansing songon na tinonangkon ni Tuhan Jesus? Janah ra do ham mandalankon kewajiban-kewajiban bani kuriani? Ra do ham? Ase na marpadan ma nasiam sonari pakon Naibata i lobei ni kuria on. Ulang ma ilanggar nasiam ai, sai bujur ma nasiam mardingat haganupan ai. ase lambin totap haporsayaon nasiam. Dear anggo sonai, saksihon nasiam ma haporsayaonta in. Tiga-tiga, ya. Sonai pasirsir nasiam ma laho manjalo pasu-pasu na humbani Tuhan Naibata. Hata ni Naibata na gabe podah bani Amsal Anugerah Mulia Saragi. Tarsurat ma ai humbani Amsal 3 ayat 6. Akuilah Dia dalam segala lakumu, maka Ia akan meluruskan jalan. Mangkagoluhkon hata ampa mantaluhon dosa. Amen. Hata ni Naibata na gabe podah hubani Angel Reksan Agnesia Girsang. Tarsurat ma ai humbani Yakobus 1 ayat 4. Dan biarkanlah ketekunan itu memperoleh buah yang matang, supaya kamu menjadi sempurna dan utuh, dan tak kekurangan suatu apa pun. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Ipargogohi ma ham, mangkagoluhkon hata-Ni ampa mantaluhon dosa. Amen. Hata ni Naibata na gabe podah hubani Asheria Saprilla Sinaga. Tarsurat ma ai humbani Masmur 18 ayat 33. Allah, Dialah yang mengikat pinggangku dengan keperkasaan dan membuat jalanku rata. Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Ipargogohi ma ham, mangkagoluhkon hata-Ni ampa mantaluhon dosa. Amin. Hata ni Naibata na gabe podah hubani Brina Tiara Gracia Damanik. Na tarsurat ma ai humbani 1 Timotius 1 ayat 12. Aku bersyukur kepada Dia yang menguatkan aku, yaitu Kristus Yesus Tuhan kita, karena Ia menganggap aku setia dan mempercayakan pelayanan ini kepadaku. Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hata-Ni ampa mantaluhon dosa. Amin. Hata ni Naibata na gabe podah hubani Kristina Van Milani Saragih. Tarsurat ma i humbani Yesaya 40 ayat 31. Tetapi orang yang menanti-nantikan Tuhan mendapat kekuatan baru. Mereka seumpama rajawali yang naik terbang dengan kekuatan sayapnya. Mereka berlari dan tidak menjadi lesu. Mereka berjalan dan tidak menjadi lelah. Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hata-Ni ampa mantaluhon dosa. Amin. Hata ni Naibata na gabe podah hubani Edgar Noel Gamaliel Purba. Na tarsurat ma i humbani Masmur 37 ayat 23 das hubani ayat 24. Tuhan menetapkan langkah-langkah orang yang hidupnya berkenan kepada-Nya. Apabila ia jatuh, tidaklah sampai tergeletak, sebab Tuhan menopang tangannya. Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hata-Ni ampa mantaluhon dosa. Amin. Hata ni Naibata na gabe podah hubani Exaudi Yolanda Purba, tarsurat ma i humbani 2 Korintus 12 ayat 9. Tetapi jawab Tuhan kepadaku, "Cukuplah kasih karunia-Ku bagimu, sebab justru dalam kelemahanlah kuasa-Ku menjadi sempurna. Sebab itu terlebih suka aku bermegah atas kelemahanku, supaya kuasa Kristus turun menaungi aku." Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hata-Ni ampa mantaluhon dosa. Amin. Hata ni Naibata na gabe podah hubani Flora Dear Marina Tambunan. Tarsurat ma i humbani Amsal 23 ayat 10. Karena masa depan sungguh ada, dan harapanmu tidak akan hilang. Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sai pargogohi ma ham mangkagoluhkon hata-Ni ampa mantaluhon dosa. Amin. Hata ni Naibata na gabe podah hubani Gratio Diardo Immanuel Saragih. Tarsurat ma i humbani Ratapan 3 ayat 22 das hubani 23. Tak berkesudahan kasih setia Tuhan, tak habis-habisnya rahmat-Nya, selalu baru tiap pagi, besar kesetiaan. Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hata-Ni ampa mantaluhon dosa. Amin. Hata ni Naibata na gabe podah hubani Jeremy Otniel Nainggolan. Ai ma na tarsurat humbani Matius 21 ayat 22. Dan apa saja yang kamu minta dalam doa dengan penuh kepercayaan, kamu akan menerimanya. Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Na Pansing. Sai pargogohi ma ham mangkagoluhkon na tani ampa mantaluhon dosa. Amen. Hata Naibata na gabe poda hubani Johannes Jason Philip Purba. Ai ma tarsurat humbani 1 Tesalonika 5 ayat 17 das hubani 18. Tetaplah berdoa. Mengucap syukurlah dalam segala hal. Sebab itulah yang dikehendaki Allah di dalam Kristus Yesus bagi kamu. Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Na Pansing. Ipargogohi ma ham mangkagoluhkon na tani ampa mantaluhon dosa. Amen. Hata Naibata na gabe poda hubani Josepan Sipayung. Tarsurat ma ai humbani Mazmur 9 ayat 2. Aku mau bersyukur kepada Tuhan dengan segenap hatiku. Aku mau menceritakan segala perbuatan-Nya yang ajaib. Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Na Pansing. Sai pargogohi ma ham mangkagoluhkon na tani ampa mantaluhon dosa. Amen. Hata Naibata na gabe poda hubani Juan Sabam Gerson Sijabat. Na tarsurat humbani Ulangan 31 ayat 6. Kuatkan dan teguhkanlah hatimu. Janganlah takut dan jangan gemetar karena mereka. Sebab Tuhan Allah, Dialah yang berjalan menyertai engkau. Ia tidak akan membiarkan engkau dan tidak akan meninggalkan engkau. Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Na Pansing, ipargogohi ma mangkagoluhkon na tani ampa mantaluhon dosa. Amin. Hata ni Naibata na gabe poda hubani Karen Mariska Dasuha. Tarsurat ma ai humbani Kolose 3 ayat 17. Dan segala sesuatu yang kamu lakukan dengan perkataan dan perbuatan, lakukanlah semuanya itu dalam nama Tuhan Yesus, sambil mengucap syukur oleh Dia kepada Allah Bapa kita. Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Na Pansing. Sai ipargogohi ma ham mangkagoluhkon na tani ampa mantaluhon dosa. Amen. Hata ni Naibata na gabe poda hubani Margareta Sipa. Tarsurat ma ai humbani Kolose 4 ayat 2. Bertekunlah dalam doa, dan dalam pada itu berjaga-jagalah sambil mengucap syukur. Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Na Pansing. Ipargogohi ma ham mangkagoluhkon na tani ampa mantaluhon dosa. Amen. Hata ni Naibata na gabe poda hubani Natalia Amanda Purba. Tarsurat ma ai humbani 1 Petrus 5 ayat 7. Serahkanlah segala kekhawatiranmu kepada-Nya, sebab Ia yang memelihara kamu. Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hatani ampa mantaluhon dosa. Amen. Hata ni Naibata na gabe poda hubani ojora Natalnael Purba. Tarsurat ma i humbani Keluaran 19 ayat 5. Jadi sekarang, jika kamu sungguh-sungguh mendengarkan firman-Ku dan berpegang pada perjanjian-Ku, maka kamu akan menjadi harta kesayangan-Ku sendiri dari antara segala bangsa, sebab Akulah yang empunya seluruh bumi. Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hatani ampa mantaluhon dosa. Amen. Hata ni Naibata na gabe poda hubani Ronald Ruben Sitopu. Tarsurat ma i humbani Roma 8 ayat 28. Kita tahu sekarang bahwa Allah turut bekerja dalam segala sesuatu untuk mendatangkan kebaikan bagi mereka yang mengasihi Dia, yaitu bagi mereka yang terpanggil sesuai dengan rencana Allah. Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hatani ampa mantaluhon dosa. Amin. Mandoding ma hita. Mandoding ma hita Haleluya nomor 326, bait 1. Nasiam na hinarga ni Naibata. Harga tumang do nasiam itobus. Halani ai pasangap nasiam ma Naibata marhitei goluh nasiam. Parorotonni do nasiam manaluhon sagala pangago. Asal ma totap nasiam marhaporsayaon hubani Naibata. Domma gabe hasoman sapanganan nasiam bani parpadanan na pansing in, anjaha parrupei nasiam bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Gabe anggota sidi ma nasiam i kuria on, janah masuk hubani seksi na maposo GKPS. Martonggo ma hita. Ham Bapanami na i nagori atas, sai maridop ni uhur ma Ham mangidah sidea on, na dob niondoskon hu Bamu. Sai parorot Ham ma sidea marhitei Tonduy Napansing. Sai patotap Ham ma sidea bani padan na dob niakuhonni nongkan. Sai papansing Ham ma sidea ibagas hataMu, ase tarida haporsayaon ni sidea hunjon hujanan, marhiteihon ni pangabak na madear. Pargogohi, janah pamonang Ham ma sidea, manaksihon pakon pasangapkon Ham bani goluhni ibagas Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Jadi, ase dear, notang ma nasiam pengurus seksi na maposo, tiba pimpinan majelis jemaat, ase naondoskon ma sidea on hubani nasiam. Iotang hanami jon pengurus na maposo jemaat GKPS Cililitan on. Ibere nami panorang sepatah kata hubani sidea. Jokam. Shalom. Ya, selamat hari Minggu ma hubanta haganupan, Bapa, Inang, hasoman na maposo, begitu juga adik-adik kami yang angkat sidi hari ini. Shalom. Selamat hari Minggu. Ya, pertama-tama kita mengucapkan puji dan syukur kepada Tuhan, di mana pada hari ini kita diberikan kesempatan dan kesehatan untuk mengikuti ibadah Minggu pada hari ini, dan begitu juga ibadah angkat sidi adik-adik kami yang hari ini secara gereja sah menjadi na maposo, gitu ya. Pertama, secara khusus buat orang tua kami yang adik-adik kami hari ini angkat sidi, kami mengucapkan selamat hubani nasiam, tambah ma malas ni uhur nasiam, janah lambin sehat ni ma nasiam, ase boi mangajari hanami, niombah nasiam, khusus ni adik-adik nami na baru angkat sidi ibagas sadari on, sonaha ase ke depan lebih baik dan lebih semangat, terkhusus dalam pelayanan di gereja, ai ma kategorial na maposo, gitu ya. Janah buat adik-adik kami, kami mengucapkan, mewakili seluruh na maposo di GKPS Cililitan, mengucapkan selamat atas angkat sidinya hari ini. Semoga apa yang menjadi ayat sidi teman-teman yang udah dipegang masing-masing itu menjadi pedoman, menjadi pegangan untuk menjalani kehidupan ke depan gitu, sebagai na maposo, sebagai orang yang sudah dikatakan dewasa gitu. Semoga setiap keputusan ke depan dapat dijalankan dengan baik gitu ya. Jadi, hubani nasiam orang tua nami, mangindo hanami, mungkin ibagas waktu na laho roh adong do acara Natal nami. Jadi mangindo izin hanami, adik-adik nami on boi ma ihut serta sidea. Hassi pe ibotoh hanami marsikolah pe, nah, tapi mungkin isediahon hanami waktu yang tidak mengganggu waktu belajar, tidak mengganggu waktu sekolah, tapi mereka bisa ikut serta pada saat Natal nanti. Jadi ase boi riap hanami, ai ma tanda ni sambutan nami homa hubani nasida. Nah, jadi buat adik-adik kami juga di sini ada bentuk sukacita kami menyambut teman-teman bergabung di na maposo, merchandise titipan dari teman-teman na maposo semuanya, mengucapkan selamat datang di na maposo, dan semoga bermanfaat dan teman-teman bisa senang menerimanya. Sonai ma mungkin kata sambutan hubani nami, terima kasih, shalom. Menyampaikan itu. Ya. Idilo hanami hasoman nami PMJ roh hu lobei on. nasiam. Hubani nasiam na baru sidi, nanti ketika kuria menyampaikan bingkisan hubani nasiam, dompakkon nasiam holi kuria da, janah wajah surat sidinya menghadap jemaat nanti. Ya, kira-kira dua langkah ke depan jalan. Baru lihat orang tua dan temanmu na maposo, balik kanan. Iya. Hita haganupan na niarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Niombahta sadari on dong 18 sidea malua. Tanggung jawabta riap pagolpahon sidea ase totap mandalankon hata ni Tuhan Naibata, pakon mangkagoluhkon hata ni Tuhan Naibata. Halani ai hita haganupan secara pembelajaran domma satahun sidea. Tapi torus do porlu ibimbing, iajari hita, iarahkon hita, ase matoras sidea ibagas haporsayaon. Ai ma hata nami, ondoskon hita ma kadonta hubani sidea, ipadas hanami PHMJ. Terima kasih ma. Acara berikut, persembahan bunga oleh sidi kepada orang tua. Selesai nanti itu, langsung persembahan pujian hubani nasiam. Kami berikan waktu. Atau ada yang menyampaikan sepatah kata mewakili ketua kelas? Ada? Ya, silakan. Selamat hari Minggu, shalom semuanya. Pertama-tama kami mengucap syukur kepada Tuhan Yesus karena kami bisa angkat sidi pada pagi hari ini. Kami juga pertama-tama ingin berterima kasih kepada Bapak Pendeta Bapak PHMJ yang sudah membantu acara sidi kami, lalu juga dari pembelajaran marguru kami dari awal hingga selesainya. Lalu kami juga berterima kasih kepada kakak-kakak, guru-guru yang juga sudah mengajar kami marguru setahun belakangan ini. Kami ingin meminta maaf jika kami melakukan kesalahan maupun yang disengaja atau tidak disengaja. Kami juga berterima kasih kepada guru-guru sekolah minggu dari kami balita sampai kami remaja, kami dituntun untuk menjadi lebih baik, untuk mengenal Tuhan Yesus lebih dalam lagi. Sampai sekarang kita bisa berdiri di sini semua untuk angkat sidi. Lalu kami juga berterima kasih kepada teman-teman satu perjuangan yang sudah menemani marguru kami, dimulai dari kita senang-senang bareng sampai sedih-sedih bareng, sampai akhirnya kita ada di puncak ini bareng-bareng juga. Dan yang terakhir, kami juga berterima kasih kepada kedua orang tua kami, dididik dimulai dari kecil sampai sekarang juga ditemenin sidinya. Kami nggak bisa ngelakuin apa-apa tanpa kedua orang tua kami. Maka dari ini kami ingin memberikan bunga. Memang tidak ada artinya, tapi kami berharap ini bisa menyenangkan kedua orang tua kami. Terima kasih. Jadi teman-teman dipersilakan untuk mengambil bunganya dan memberikan kepada orang tua. Di dalam doamu kau sebut namaku, di dalam harapmu kau sebut namaku, di dalam segala hal namaku di hatimu. Tak dapat kubalas cintamu, Ayahku. Takkan kulupakan nasihatmu, Ibu. Hormati orang tuamu agar lanjut umurmu di bumi. Terima kasih, Ayah dan Ibu. Kasih sayangmu padaku, pengorbananmu meneteskan peluh untuk kebahagiaanku. Tuhan, lindungi ayah ibuku. Dalam doaku. Bagi yang sudah, boleh kembali ke barisannya. Tetes air matamu yang kau ukir di tuai bahagia. Kita akan mendengarkan persembahan pujian oleh anak-anak kita yang baru angkat sidi. Silakan. Sekarang kami ingin memberikan persembahan pujian. Semoga dengan persembahan pujian ini bisa menghibur para jemaat semua. Terima kasih, Tuhan memberkati. Teruskon hita use acaranta. Mandoding ma hita Haleluya nomor 179, bait 1 pakon ni bait 2. Ase riap ma hita jongjong. Domu hubani tahun parkuriaon, sadari on ai ma minggu pardingatan hubani na matei. Laho mardingat haganup hasomanta, sonai age hinaholonganta, ai ma Gabino Giandra Sitio, Tri Anita Suswati Damanik, Sintua Sahman Purba, Armina Sitio, Minah Sinaga, Sintua Siti Norma Saragih, pakon Heksa Parangin-angin. Kuria hinaholongan ni Tuhan, ipatupa hita pe sonari pardingatan hubani na matei, sedo laho manungguli ganup na parngit, ampa gabe tariluh-iluh hita mardingat ganup sidea, na dob parlobei manadingkon hita. Tapi na paingatkon hita do, bahasa hita pe holi matei do songon sidea ai. Na mardingat bani ajalta do hita, anggo ipatupa hita sonari pardingatan on, janah irik laho patoguhkon haporsayaonta bani goluh sisadokah ni dokahni in. Anggo pe ibagas gok pargumulan hita sonari, ulang mandolei hita, ulang miloh suluh ni haporsayaonmu, gok bahen ham minakni, halani lang ibotoh hita antigan panorangni atap sadihari. Halani ai, ulang holang martonggo hubani. Marhitei pardingatan on, ipaingat songon aha na ihatahon bani Parambilan 3. Marpanorang do ganup, adong panorang tubuh, adong panorang matei. Anggo pe sodap pangahap lang ai mambahen gabe tarlalap, tapi anggo pe gok paruntolon ampa parsahitan, iarusi hita ma na marpanorang do ganup. Ulang lalap gap hita mamikiri dunia on, ai parsatongkinan do goluh on. Tuhan, paingat Ham hanami, ase ulang lalap uhurnami sangkut bani dunia on. Pardingatan bani na matei on paingatkon hita, lang ijon hape ianan parsaranan na manongtong. Lang dunia on hape tujuan ni goluhta, surga in do hape situjuan ni goluhta. Ai do na niarap na saindokah ai do na manongtong. Tuhan, hasomani Ham hanami, ase boi tulus hanami. Pardingatan bani na matei paingatkon hita, lang tanoman hape ujung ni goluhta. Ai adong do parpuhoon ni na matei, na mambere pangarapan manggoluh banta, bahasa na pajumpah do halak na porsaya in bani ujung ni magira i surga hasonangan in. Ai nini do, domma talu hamatean, o hamatean ija do sorotmu? Ham Tuhan, patoguh Ham pangarapan nami bani goluh simagira. Pardingatan sadari on na muhoi uhurta, ase lambin jaga, janah hobas mangkorjahon ganup harosuh ni Tuhan in. Ai nini do, jolom ham ma na adong bamu, ulang adong na mambuat sortalimu. Ham Tuhan, patoguh Ham ma haporsayaon nami pakon pangarapan nami bani parpuhoon simagira in, na dob pinasirsir-Mu bani sagala na porsaya hu Bamu. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami na totap ronsi sadokah ni dokahni. Idingat hanami ma sadari on haganupan hasoman ampa hinaholongan nami, na dob parlobei manadingkon hanami. Bamu do Tuhan anak kunsi ni nagori atas, janah iungkab Ham do in bani sagala na porsaya bani Anak-Mu, Jesus Kristus. Ingat hanami ma homa, ajal nami ibagas sadari on ampa parpuhoon simagira in. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, halani iboban Ham hanami mangidah ampa manjalo pangarapan na manggoluh na humbamu. Lang mandolei be, janah tariluh-iluh hanami, anggo pe idingat hanami ganup hasoman nami, na dob parlobei manadingkon hanami. Domma tongon buei hasoman nami na dob parlobei manadingkon hanami. Gabe sipaingat ma in bani langkah nami sonari, ase totap hanami manggoluh domu hubani rosuh ni uhur-Mu, das bani ujung ni langkah nami. Sungguli Ham ma tongtong uhur nami, ase boi hanami gabe sitiruon bani ginompar nami. Apohi Ham ma sagala na marpusok ni uhur, pakon na manaron hamatean, ase ulang lalap tangis sidea, songon na lang marpangarapan. Sai ajari Ham ma sidea, ase tongtong manatap dompak surga in, janah patoguh Ham ma uhur nami, bahasa hanami pe domma parrupei bani arta ni harajaon-Mu. padaoh Ham ma ganggu ni uhur humbennami, ase hot haporsayaonnami manjolom Ham Sipagoluh in. Paima dapot hanami panorang ni na magira. Anggo gombur pe matanami, ungkab Ham ma mata ni hauhuronnami, ase tangkas iidah hanami dalan hasonangan in. Anggo hallot pe dilahnami, lang boi mangkatahon atap aha age aha pe, pargogohi Ham ma hanami marhitei Tonduy-Mu, ase boi hanami mandilohon, ai hu Bamu do huondoskon tonduyhu. Torangi Ham ma uhurnami, dalannami, ase lambin hobas langkahnami, laho mandompakkon Ham. Amen. Salom hubanta haganupan. Tangar hita penegasan warta jemaat GKPS Cililitan, hari Minggu, tanggal 26 November 2023. Na parlobei, selamat datang ihatahon hanami hubanta na baru ongga marminggu hu jemaat GKPS Cililitan on. Na mangihut, dakdanak tubuh. Domma ilayak-layakkon Naibata sada niombah dalahi i tongah-tongah ni keluarga Apri Duarhan Sipayung, inang boru Sianturi, bani tanggal 13 November 2023. Sehat do na roh, sonai homa na nidapotni. Alamat ni sidea i Kalisari, Jakarta Timur. Sesungguhni ari Minggu ai do itingtingkon on, tapi terlewat. Mohon maaf. Na berikut, partonggoan pangapohon kuria. Sihol adongkonon do partonggoan pangapohon kuria hubani keluarga tinading ni Bapa Heksa Parangin-angin, ipamasa hita bani ari Selasa, tanggal 28 November 2023, masuk jam 19 WIB, marianan i gereja on. Ase hadir ma hita bani acara pangapohon ai tene. Na berikut, tingting paduahon sihol marhajabuan. Sihol marhajabuan do niombah ni kuria on na margoran Maretta Permata Putri Saragih, niombah ni Bapa Tiller Saragih Ondi, tinubuhkon ni inang Sintamina Purba Ondi, hun jemaat GKPS Cililitan on, pakon tunanganni, Herianto Bertua Simanjuntak, niombah ni Bapa Jogiaman Simanjuntak, tinubuhkon ni inang Monni Tanjung hun HKI Tanjung Priuk, ipamasa bani ari Sabtu, tanggal 2 Desember 2023, pukul 9 WIB, i gereja HKI Tanjung Priuk, ase tonggo hita boi mardalan acara on ibagas na sehat, sonai homa keluarga kedua belah pihak ibagas na jorgit. Bani sadari on 18 niombahta na dob malua, ase tanggung jawabta tongtong mampardiatei sidea nakonai na jongjong i lobeita on. Tarima kasih ma tong hita hubani na matorasni na dob mangondoskon hu gareja on. Na mangihut sihol padidihon na pansing hubani jemaat GKPS Cililitan bani tanggal 3 Desember 2023, pamasa hita do padidihon na mapansing hubani orang tua na laho padidihon sadari on, siluk kaluar minggu on ipamasa do parguruan hubani keluarga na laho padidihon. Ase hubani nasiam tim Pokja sirsir ma homa laho mambere pembinaan hubani sidea. Na mangihut Natal seksi bapa pakon seksi inang GKPS Resort Cililitan ipamasa bani ari Sabtu tanggal 2 Desember 2023, ipungkah jam 17 marianan i GKPS Lubang Buaya, Jakarta Timur. Iontang hanami haganup inang pakon bapa, hadir ma hita bani perayaan Natal ai tene. Halani saresort hita, ibaen hita i Lubang Buaya, ase hita pamatang, anggo boi hita ma memenuhi ruangan ai. Hadir ma hita bani panorang ai. Na mangihut Natal ni tumpuan lansia GKPS Distrik 7 ipamasa bani ari Senin tanggal 4 Desember 2023, ipungkah jam 10 WIB, marianan i aula Komplek DPR RI Kalibata, Jakarta Selatan. Hubani nasiam orang tua nami na lansia, hadir ma bani Natal ai, ase hita homa pagokkon aula ai. Ulang terlambat hita, jam 9.30 paling dokah das ma ijai. Na mangihut hubani kategorial, hubani niombah nami na maposo, ase tetap latihan dalam rangka persiapan Natal nasiam, tapi ulang dokah-dokah tu mulak. Anggo kegiatan malam, selesai latihan paling lambat jam 10. Na mangihut hubani pemuda yang belum menjadi anggota jemaat supaya diminta surat pindah dari kampungnya, ase mandaftar hujon. Jangan ada dua keanggotaan. I huta terdaftar, i Cililitan terdaftar, halak ni sada. Anjuran Sinode GKPS, putuskan satu. Anggo jemaat Cililitan, baen ma surat pindah hu jemaat GKPS Cililitan. Kemudian iuran bulanan na maposo, mari lunaskan karena sudah menjelang akhir tahun. Hubani seksi sekolah minggu, Natal anak sekolah minggu kelas remaja ipamasa bani ari Minggu tanggal 3 Desember 2023, masuk jam 17 WIB. Hubani niombah nami orang tua, paingatkon latihan pun antar supaya mardalan jenges koli Natal ai. Natal yang kedua, Natal sekolah minggu balita kecil, ipamasa bani 9 Desember 2023, masuk jam 16, hubani na matorasni ase ipasirsir janah sehat jorgit niombah ai. Na mangihut ipatugah hanami hubanta haganupan. Bulan 11 hari ini, minggu ini yang terakhir. Kemudian Desember dong 5 minggu nari. Donok ma tutup tahun. Ipaingat hanami. Ase lunaskon hita ma janji iman, siluah-siluah bani minggu kategorial pakon persembahan bulanan. Anggo lupa hita sataun on persembahan bulanan, boi do Januari das hubani November sekaligus ibere. Sirsir do kuria in manjalo Januari sampai dengan November, buat sonai bani kuitansi ni ai. Bayar hita. Misalni hali 100.000 berarti 1.100.000 padas hita hubani Bapa. Janah iuran-iuran na lain, baik itu di tingkat sektor kewajibanta 5 juta, majelis 100.000, pakon na lain, na lain, supaya kita selesaikan sebelum tutup buku 2023 tene. Ai ma sura-sura ni kuria on, ase lunaskon hita daftar nama-nama adong ididah hanami i toruh kepada pengurus kategorial, ase tetap i-update ai setiap minggu. Halani contoh, songon au domma lunas, hape jai utang tong. Robahlah utang itu menjadi lunas. Kan ai do. Nah, ase rujenges ni tong pelayananta i tongah-tongah ni kuria on. Sonai ma tingting na masa banta ibagas minggu on, sai Tuhan Naibata ma tongtong mampargogoi hita. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma sombah nami hu Bamu, Ham Tuhan Naibata Bapa nami. Roh hanami hu rumah-Mu na mapansing on ibagas na jorgit. Tambai Ham Bapa, hajorgiton ni angkula hoben nami, ase bani pertemuan-pertemuan ke depan tetap hanami beribadah, mamuji pakon pasangapkon Ham. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo hanami hu Bamu Bapa. Itonggohon hanami orang tua nami na dob lansia, Inang Naomi, niombah na tading maetek, parorot Ham sidea Bapa, arian pakon borngin, bere Ham hajorgiton ni angkula. Sonai homa Bapa, martonggo hanami hu Bamu, bani perekonomian ni jemaat-Mu GKPS Cililitan on. Ape horja nami Bapa, na iharosuhkon Ham, pasu-pasu Ham ma in, gabe malas ni uhur bennami, hasangapon bani goran-Mu. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo hanami hu Bamu Bapa, bani jemaat nami na berulang tahun bani minggu on. Tuhan Naibata Bapa nami, tambai Ham hajorgiton ni angkula, ronsi panjang umur, malas uhur ni sidea Bapa, itambahkon Ham umur hubani sidea. Tongtong ma jagai Ham sidea Bapa. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo hanami hu Bamu Bapa, program ni kuria-Mu on, jemaat GKPS Cililitan, hurang lobih Bapa, sabulan nami, atap adong Bapa, program nami ibagas na sabulan on, paingat Ham hanami, ase boi jorei haganup program nami mardalan ibagas na jenges. Sonai homa program na adong i resort on, ase marpala-pala hanami laho menyelesaihon haganup program na adong i tingkat resort GKPS on Bapa. Tarima kasih ma sombah nami hu Bamu Bapa. Martonggo hanami, tonggo hanami niombah nami na marsikola, mulai taman kanak-kanak das hu perguruan tinggi Bapa. Tongtong jagai Ham sidea. Bere Ham kesehatan, berikan kecerdasan, takut akan Tuhan. Biarlah mereka menjadi anak na berprestasi i sikolah ni sidea bei Bapa. Jagai Ham sidea bani tahi-tahi ni sibolis. Tuhan Naibata Bapa nami, niombah nami na lape dapotan horja. O Tuhan Naibata Bapa nami, patuduh Ham horja na romban hubani spesialisasi keahlian ni sidea Bapa. Ase marmalas ni uhur homa sidea ronsi na matorasni. Sonai homa ale Tuhan niombah nami na saat ni mendapotkon pendamping hidup. O Tuhan Naibata Bapa nami, ondos ma hu Bamu haganup niombah nami in Bapa. Patuduh Ham ija tongon-tongon Bapa na hinarosuhkon ni sidea, sonai homa na irosuhkon ni na matorasni. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo hanami hu Bamu Bapa, na dob ipadas hanami banggal ni uhur nami, pakon na lang ope ipadas hanami, pasu-pasu Ham hanami Bapa, ase marbanggal ni uhur hanami. Pasu-pasu Ham horja nami Bapa, ase marbuah in, ase igalangkon hanami in hu Bamu Bapa. Tarima kasih ma sombah nami hu Bamu Bapa, tongkin nari sihol tangaron nami ma hata-Mu na ipadas ni juak-juak-Mu. Urasi Ham uhur pingkiran nami, ase iarusi hanami, ihagoluhkon hanami bani ganup ari-ari Bapa. On ma tonggo nami, na ipadas hanami hu Bamu, pitah marhitei-hitei Anak-Mu, Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Tarima kasih ma Bamu. Amen. Paima itangar hita ambilan na pinadas ni Bapa Pendeta Dedi R. Purba, ase mandoding hita Haleluya nomor 368, bait 1, 2, pakon ni bait 3. Martonggo ma hita. Dame ni Naibata na mangatasi haganupan hauhuron, in ma manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Dear hubanta ganupan, bapa inang, na maposo, age orang tua nami, buka hita ma Bibelta, hata ni Naibata na ondos banta bani minggu ujung tahun kuria sadari on. Na tarsurat ma ai humbani Pangungkapon bindu 21, ayat na parlobei das hubani ayat na paopatkon. Pangungkapon bindu 21, ipungkah humbani ayat na parlobei das hubani ayat na paopatkon. Ase ibasahon hanami ma hubanta ganupan na manjolom Bibel, ase pardiaton hita. Wahyu 21 ayat yang pertama sampai dengan ayat yang keempat. Sonon ma isobut ijai. Langit na bayu pakon tanoh na bayu. Dob ai, huidah ma langit na bayu pakon tanoh na bayu. Ai domma salpu langit na parlobei ai pakon tanoh na parlobei ai. Laut ai pe seng dong be. Anjaha huidah ma huta na pansing ai, ai ma Jerusalem na bayu, susur hun nagori atas humbani Naibata, na pinasirsir songon tunangan na pinajagar marayak paramangonni. Dob ai, hubogei ma sada sora na gogoh humbani paratas ai mangkatahon: Tonggor ma, on ma ianan ni Naibata i tongah-tongah ni jolma. Marianan ma Ia i tongah-tongah ni sidea, anjaha sidea ma bangsani. Anjaha Naibata sandiri saor bani sidea. Anjaha apusanni ma sagala ilu humbani mata ni sidea, seng dong be hamatean, age pusok ni uhur, age partangisan, age halojaon, seng dong be ai, domma salpu na parlobei in. Ai ma das ni. Horas hubanta haganupan. Shalom. Ini kepada anak-anak kita, na dob manaksihon haporsayaon, shalom. Ya, songon na lemas-lemas sidea tadi. Shalom. Ya, hurang dope, hurang dope. Hurang, shalom. Jangan sampai Pak Porhanger yang nanya. Harus semua menjawab. Shalom. Lang pe tu. Konsentrasi. Shalom. Oke, terima kasih. Minggu ini, minggu apa ini? Aha do nidingat nasiam? Minggu aha do? Pardingatan bani na matei. Bahasa Indonesianya apa? Memperingati orang yang, enak kali orang itu diingat-ingat ya. Sonari bahen memperingati pardingatan bani na, tak na matei ai dingat pe lang hita. Hita lalap, padahal sesama kita juga sering tidak ingat, ipalupa-lupa pe ra. Nah, anggo sonai minggu on apa yang mau diajak bagi kita sekarang? Pardingatan bani na matei, ternyata kita harus menemukan makna tentang kematian itu. Supaya pada nantinya, na golap ai, na birong ai gabe terlopak. Duka itu yang kita pandang kematian itu akan berubah menjadi sukacita. Boi do sonai? Dodingta nongkan ai mamungkah Haleluya nomor 368. Aha do isi nongkan ai? Huja do Ham, balosi ma, pingkiri ma. Aha do balos ni ai? Ise na pag marbalos? Haleluya nomor 333. Aha do ijai isi ni doding ni ai? Hita Bapa, Haleluya nomor 333. Huja do Ham, dob matei Ham, balosi ma, pingkiri ma. Dalam Haleluya nomor 333, apa jawabnya, Nang? Hu surga do tujuankin. Siap? Jelas do on? Ah, ise parlobei? Oke, hanya satu orang. Ise na siap? Pitah doding das hape. Apakah hanya sebuah lagu? Hu surga do tujuankin. Nah, on ma nongkan ai, nongkan nari ase boi arusonta. Nah, Bapa Inang, bani pangungkapon on, maruntul do halak Kristen bani panorang ai. Halani adong na menganggap dirinya Kaisar itu adalah sebagai Tuhan. Jadi pori lewat pe orang Kristen, dia harus katakan, "Hormat ma bani Tuhan in." Dia harus memanggil nama Tuhan. Jadi Kaisar itu menganggap dirinya sebagai Tuhan. Jadi haganup halak Kristen maningon tunduk hubani Kaisar. Anggo ibanta i huta sonari, anggo dong raja ijai adong huta, marsantabi ma lobei paima lewat. Aha do bisa ni santabinta anggo lewat? Santabi, Ompung. Anggo lewat-lewat ma songon ianan na songon na bajangin, pasti hita marsantabi, Ompung. Nah, ini sekarang di sermon anak sekolah minggu nantuari, saat ini anak-anak kita masih marsantabi do anggo lewat hun lobeita. Nah, ini diingat ini, ini lang bete sidea do mamanat si na porsayaon. Makanya kon adong ma perpisahan sidea, laho lantai tolu sidea. Hupardiatehon, ngapai ke sini? Mau perpisahan ya, ningku. Alai lang masuk di sekolah minggu. Masuk ma sidea hu. Nah, berarti mulai hari Minggu di sana kan berkurang 18 orang. Dan di sini bertambah. Ini diingati be lobei bohi ni on. Ulang mago limi hari Minggu on. Jangan hanya ke sini habis dapat manek na porsayaon. Ini pemuda dicatat namanya nanti ya. Pokoknya anggo partonggoan pemuda maningon na songkinan jumlahni, ingkon tambah ijon kursini. Amin. Jangan hilang. Ya. Nah, hita haganupan ada pergumulan bagi mereka maningon hormat sidea hubani Tuhan yang dianggap sebagai kaisar. Anggo memilih kaisar, mereka aman, damai secara parduniaon. Tapi anggo mereka menolak, mereka memilih Kristus, maka kematian yang menjadi upah mereka. Makanya manaksihon haporsayaon kepada anak-anak kami, memang kita harus berani menyatakan iman. Jangan jual imanmu. Amin. Ulang halani legan, atas perut dan bawah perut, maaf. Jangan karena itu kita menjual iman. Maksudnya, soal sipanganon, jabatan, kita menjual. Soal perkawinan, kita menjual. Amin. Anak-anak yang 18 orang, berani menaksikan iman? Berani. Tantangan do homa bani panorang ai. Sidea harus memilih apa? Kaisar kah atau Tuhan? Anggo kaisar manggoluh secara haduniaon. Tapi kalau pilih Tuhan, mereka hidup. Itu yang dijanjikan oleh Tuhan. Nah, on ma parentulon. Jadi, anggo dong ma sonai peraturan hubanta, Bapa Inang, tentu itu akan menimbulkan ketakutan, kekhawatiran, bahkan keputusasaan bagi kita. Anggo maningon ma tunduk hita hubani sada raja, kaisar, apapun yang dikatakan harus, anggo lang na tangihon, kematianlah menjadi upahnya. Tentu secara tidak langsung mau juga kita kadang menjual, memang daripada sonon diri kantor, daripada sonon diri pekerjaan, terkadang kita menjual sedikit demi sedikit tanpa kita sadari. Halani ai ijon isobutkon, mungkin ada ketakutan, kekhawatiran hubanta. Nah, halani ai ma di dalam ketakutan, kekhawatiran, keputusasaan, Yohanes juga pada saat itu sedang terbuang ke Pulau Patmos, marpangidahan ma ia ijai, Bapa Inang. Lang paida-idahon. Dia mendapatkan pewahyuan, pengungkapan, penyingkapan. Anggo isobut wahyu, mengungkapkan yang terselubung. Memang ada orang yang menyebutkan, Bapa Inang, begitu sulit memahami kitab Wahyu. Ai payah do mangarusi anggo ambilan ibuat humbani Wahyu, apalagi berbicara angka. Nah, tapi anggo bapa lang pala payah anggo berbicara angka. Inang do mungkin agak payah. Nah, itu. Anggo inang asa berbicara angka ma nini, mintor mapingor ma uluni. Eh, huja mambajoji on, naha mambajoji on nini. Anggo bapa berbicara angka, hanja pe boi dikali-kalihon. Pas ma on, on ma, hanja do tesenni, nini ma use. Nah, hita haganupan, ada orang menyebutkan sulit memahami tentang kitab Wahyu. Tetapi ada orang yang menyebutkan juga ternyata dalam kitab Wahyu banyak sekali harta karun yang tersembunyi yang mau disungkapkan kepada kita. Bahat ijon hata Naibata, firman Tuhan yang akan memberikan pedoman kepada kita. Saya juga membayangkan anak-anak kita sekarang yang 18 orang on, payah sekali sekarang menjiwai mereka. Nini hita. Nah, pangidoan nasiam orang tua. Boi do, urah do masuk hubani dunia ni sidea? Sulit. Saya melihat seperti kitab Wahyu. Wahyu juga kita katakan itu sulit sekali memahami makna dari Wahyu. Tapi ternyata dalam pengungkapan on banyak sekali harta karun yang tersembunyi yang akan mau disingkapkan, sama dengan anak-anak kita ini. Mereka sebenarnya memiliki potensi harta karun yang akan mau disingkapkan ke tengah-tengah dunia. Anak-anak sudah punya? Sudah memiliki? Hasoman nami? Sudah ada? Nah, maka jangan pandang mereka sebagai orang yang susah. Ase hita bani orang tua tene. Kadang kita kan langsung anggo ni sonari payah aturon. Hape hita do na payah iatur sidea. Karena berbeda kemauan, berbeda zaman. Berbeda permintaan. Dia mau ini, kita terus paksa dongon songon na, au hinan sonon do da bapa nini lalap. Lalap ipaksahon na songon, mereka bukan begitu lagi zamannya. Langsung naik di zaman sidea. Makanya sekarang bagaimana mengkorelasikan on antara permintaan mereka dengan kita na bani panorang on. Nantuari bahas do parsermonan Bapa Inang, apakah memang anak-anak sekarang harus ada embel-embelnya? Sorry ya Pak, aku pergi dulu ya Pak. Maningon dong gan Pak ni ai. Aku mau ke sini ya Mak, kayak mana kabarmu? Baik Mak, harus dong Mak ni pakon Pak ni. Kurang dear do uhurta anggo isobut, kayak mana kabarmu Nak? Baik. Dari mana kau? Dari sana. Dear do uhur nasiam? Anggo bani nasiam anak-anak sekarang jawabnya itu kira-kira baik atau enggak? Dari hati enggak menjawabnya? Kau kok lama pulangnya? Dari mana tadi? Dari sekolah. Dari sekolah. Kayak mana hati kalian? Dari sekolah, dari sekolah kan? Halani sanggah wawancara pe sonai disungkun sidea. Siapa nak? Iya, ini. Nah, ini sabalos ni homa. Jangan-jangan bagi mereka itu sudah biasa. Tapi sonaha ma hita, itulah yang terjadi saat on. Inilah tantangan bagi kita. Anggo ipaksahon hita, on ma nokkan lalap maradu hita, tujuan tidak sampai-sampai. Terus kita mengingatkan pasal itu, padahal sebenarnya masih ada yang harus kita kerjakan. Tapi karena terus mau mempertemukan on, lalap ma on sampai martinggil ma, lang domu pakon yang begini ini. Padahal kita tahu sulit bagi kita untuk mempertemukan nokkan ai, ada sebenarnya harta karun bagi mereka. Maka gereja harus jeli dalam melihat ini. Age hubani na maposo. Mari libatkan mereka dalam pelayanan juga. On perlu ni uhur nami. Age hubani orang tua. Nah, halani ai hita haganupan, tantangan yang dialami oleh orang Kristen pada saat itu, roh ma Johannes marpangidahan ma ia, apa yang dilihatnya? Yang dilihatnya adalah langit baru dan bumi baru. Inilah penglihatannya. Apa maknanya? Maknanya hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Yesus Kristus, maka kehidupan mereka yang memang menderita pada saat itu akan dirubah menjadi baru. Dunia yang lama oleh karena keberdosaan, maka itu sudah dikuasai oleh kejahatan. Pada akhirnya Yohanes melihat, oh, ada ternyata nanti pemulihan, akan ada langit dan bumi yang baru. Tidak diganti, tidak. Tapi diperbaharui. Age niombahta on, marhiteihon ni na manaksihon haporsayaon nasiam sadari on, tetap do Amsal menjadi Amsal. Tapi dalam diri Amsal itu sudah diperbaharui. Lang mintor diganti. Hita pe bapa inang, ase dear anakkon huganti ma laho. Tidak. Merekanya tetap. Langit dan baru tetap do ai. Tapi diperbaharui. Siapa pelakunya? Pelakunya adalah Allah itu sendiri. Itu yang akan memperbaharui. Maka apa yang mau disampaikan oleh Yohanes? Yohanes mengatakan, aku mau membawa pemahaman nasiam, langit dan bumi yang baru itu kita bawa ke sini sekarang, ke dunia yang sekarang. Apa rupanya di dunia yang akan datang? Di dunia yang akan datang isobut bani ayat 4, tidak ada lagi kita, lang adong tangis, lang adong hamatean, lang adong duka. Semua berbicara tentang sukacita. Nah, Yohanes mau mengajak bagaimana dalam kondisi kepahitan sekarang kita bawa itu. Boan hita ma hu dunianta on, supaya cara pandang kita dirubah. Dirubah ma cara pandangta, das ma hubani na mangingat hita pardingatan bani na matei, lang be pusok ni uhur hape ibagas uhurta. Tapi itu juga berubah dalam sukacita. Langit dan bumi yang baru. Nah, aha maksudni ijai? Kadang kita bertanya, karena ija do gakni surga ai? I parsermonan pe isungkun do, ija do surga nini? Anak-anak marguru di mana surga? Lang marguru be sidea tede. Sudah menjadi na maposo. Anggo isungkun, di mana surga? Di telapak kaki ibu. Aduh. Kasihan kali kami bapak-bapak ini, nggak ada surga. Kalau di bawah telapak kaki bapak apa? Ini dalam ayat 3 dan ayat 4 mau dijawab kepada kita, di mana ada orang mengatakan, anggo anak sekolah minggu isungkun ija do surga, ya, di atas nini. Negeri atas, di atas ma ai nini. Tapi sebenarnya di mana Allah berada, di situlah surga itu. Karena apa? Kehadiran Allah pasti membawa sukacita. Bukankah surga berbicara tentang sukacita, kedamaian, damai sejahtera? Maka bagaimana sekarang keluarga kita itu supaya daini surga? Rasanya rasa surga, jangan rasa neraka. Maka anak kita mengeluh, "Aku asal pulang ke rumah Bapak Pendeta malas sekali aku." Kenapa? Asal pulang aku ke rumah, kutengoklah bapak sama mama ini, sakit kepalaku, macam neraka kulihat rumah kami itu, nini. Mari kita ciptakan menjadi dunia yang penuh surga, kedamaian. Bagaimana supaya damai dan nongkan ai? Kehadiran Allah. Di mana Allah berada, di situ ada kedamaian. Jadi ai do na sihol ipondos hubanta bani panorang on. Maka dalam penderitaan pun, au lang mahua-hua papodas da bapa inang, halani tungki nari maracara be dope hita, manurduk dayok dope, holi sompat ngalih dayok ai. Lang tarharap be. Kan lang tarharap be halani domma mangilu. Jadi ai bani panorang on hita haganupan, bagaimana kita mau membawa, itu mau ditawarkan Johannes kepada orang-orang yang menderita. Anggo dong pe hita bani panorang on maruntol hita itadingkon memaknai tentang kematian ai. Berarti kalau kita sudah memaknai Kristus sudah mati bagi orang yang percaya dan bangkit menyelamatkan, apalagi ketakutan kita sebenarnya. Lang adong be, ai dasa puncak. Maka kita harus menemukan makna baru i tongah-tongah ni momen pasal pardingatan bani na matei on. Jadi bukan hanya berbicara tentang kesedihan. Di sinilah sebenarnya sukacita kita. Maut itu sudah dikalahkan. Nini si paragene nongkan ai, di mana sengatmu? Lang adong be sengatni. Idoi pe lang maborit be. Ai kalau sudah tidak ada lagi sengatnya, idoi pe lang bongkak be, lang butong be. Karena sengatnya sudah. Nah, sekarang kuasa dosa itu juga tidak akan mampu lagi membuat kita kematian, lang. Porini pe ni hita mati itu adalah sebagai keterpisahan kita. Mengakhiri kehidupan, tapi orang yang percaya na manggoluh ibagas Naibata, na dob porsaya in, pasti akan menerima kehidupan yang kekal. Ai partangisan do tanoh on, bapa inang. Penderitaan. Makanya ai nongkan ai isobut, ulang pe hita na i tanoh on isarihon hita, pikirhon hita homa na i surga ai. Surga itu bukan berbicara nanti juga, tapi berbicara sekarang. Bagaimana kita menciptakan suasana surga itu tercipta juga saat ini. Damei do sonari i tongah-tongah ni rumah tanggata, mungkin kita berkata, nai-nai ma. Karena terkadang bisa damei, ada persoalan, mungkin kita, nah, begitulah hidup ini. Tapi nini pangungkapon hubanta bani panorang on. Ketika Allah ada di situ dan mereka menjadi umatnya, semua itu tergantikan. Age na hurangan hita, kita mampu bersukacita di situ. Bukan berarti kita tidak berkekurangan lagi. Tapi soal konsep pemahaman Kristus hadir, itu yang akan mengubah pola pikirku dan cara pandangku terhadap segala sesuatu. Maka penderitaan itu tidak lagi kuanggap sebagai penyakit bagiku. Tapi kuanggap itu sebagai suatu marmalas ni uhur ma nasiam anggo madabuh hubagas bage-bage ni parlajouan, kata Paulus. Dengan demikian imannya dimurnikan dan aku menemukan makna baru di situ. Jadi bani konsep memento mori on, pardingatan bani na matei, bapa inang, mari kita ingat, di dalam Allah ternyata kita sudah menang. Domma pamonang hita. Anggo matei pe hita bani panorang on, anggo porsaya do hita, matei bagas Kristus do ahu, justru itulah yang Tuhan inginkan bagi kita. Untuk apa kita hidup sampai 100 tahun tapi kita tidak mengisi kehidupan ini sesuai dengan yang dikehendaki oleh Tuhan? Kematian bukan persoalan umur. Ulang adong alani sonon ma, dia tidak dikasihi Tuhan. Tidak. Tapi sebagaimana kita mengisi setiap hidup kita ini. Hal lang boi kendalihon hita waktu. Lang boi kan? Mulak ningon lang boi, papodas lang boi. Yang bisa hanya bagaimana kita mengisi setiap detik ini dengan waktunya Tuhan. Yang terbaik untuk Tuhan. Jadi, porini pe tariluh kita mardingat orang yang sudah meninggalkan kita, maka kita saat ini juga kita gantilah duka itu menjadi suka, bahwasanya dia di dalam imannya pasti menerima janji Tuhan. Ronsi hita pe bani panorang on. Tarpasu-pasu ma hita, terkhusus kepada anak 18 halak, rup manonggohon ma hita, sidea haganupan on membawa berita kabar baik ke tengah-tengah dunia. Martonggo ma hita. Naibata Bapa nami na i surga, domma ijalo hanami hatamu na mapansing in. Halani Bapa, pargogohi Ham hanami na laho mangkagoluhkon na dob monang dope hanami bani panorang on. Kematian tidak akan mampu lagi menghampiri kami. Karena keselamatan ini sudah Tuhan anugerahkan bagi orang-orang yang percaya. Marhiteihon pandidion na mapansing, domma tarsurat goran nami bani warga kerajaan Allah. Maka saat ini Tuhan, tidak ada lagi ketakutan, kekhawatiran bagi kami, bagi pe paruntolon nami. Tapi bersama dengan Tuhan, kehadiran Allah akan mengubah segala duka kami menjadi sukacita. Halani Bapa, bani panorang on martonggo hanami hubani hasoman nami na ibagas proses pemulihan, hubani inang nami, Inang Sintua Les Mariani Purba, kepada Jeffrey Hein Purba, kepada Bapa Milton Aritonang, Bapa Pabir Simarmata, Sintua Janwiner Sinaga, ronsi hubani Bapa Andinas Napi Sinaga, kepada Inang Sintua Abina boru Saragi, ronsi hubani Bapa Suesdin Saragi. Pargogoi Ham sidea Bapa ibagas sagalekonni. Dalam proses pemulihan, pasti mereka mengharapkan kehadiran Tuhan. Yakin do hanami Bapa, tangan Tuhan akan terus memegang mereka, mamasu-masu sidea. Halani pargogoi Ham, bere Ham tetap gogoh kesehatan hubani sidea. Ronsi kuria-Mu tongon Tuhan, na boi hadir bani panorang on, i rumah panombahan-Mu na mapansing on, hubani bapa, inang, na maposo, orang tua nami na dob lansia, na dob mabalu, na tading maetek, semua Tuhan, berkati Ham, pasu-pasu Ham goluh nami, horja tangan nami, kesehatan nami, sanggah na ijalo hanami hata-Mu, bani panorang on tambah ma sukacita nami bani goluh on. Tarima kasih ma Bamu Bapa, on ma tonggo elek-elek nami, na ipadas hanami marhitei Anak-Mu, Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 2 Musa 35 ayat 5. Patumpu hanima ma hun bannima galangan hubani Jahowa, barang ise na rosuh uhurni, iboban ma galangan hubani Jahowa. Sonari patumpu hita ma galanganta. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta, sondahan on ibaen hita do kekhususan hubani niombahta na baru manaksihon haporsayaon, ase sidea manjalo parpadanan na pansing. Jadi untuk sadari on, sidea ikhususkon hita na 18 halak, janah hita holi bani bulan Desember be ase mangadongkon horja banggal na mapansing secara keseluruhan. Ase dear pasonang hita ma, mandoding ma hita. Mandoding ma hita Haleluya nomor 100, bait 1 pakon ni bait 2. Hita na hinarga ni Naibata, iparsintei hita do sonari manjalo parpadanan na pansing in. Halani ai ningon tangkas do banta pasal horja banggal na pansing in ronsi aha do ulihta hunjin. Ipasirsir Naibata do haluahon ampa hasasapan ni dosa, halani panlanggaronta bani titah pakon hata Naibata, marhitei pangkopkopon ni Tuhan Jesus Kristus. Ganup halak na manolsoli dosani janah na ra paubah uhurni, anjaha na sirsir manjalo sipanganon ampa siinumon na pansing in, parrupei do bani haluahon ampa hasasapan ni dosa ibagas Jesus Kristus. Iakui hita do, na gok dosa ampa hahurangan do hita i lobei Naibata ampa hasoman jolma. Humbani dirinta sandiri, gok hahurangan do hita, janah patut hona uhuman Naibata. Domu hujin, ihasiholi hita do idop ni uhur Naibata ampa hasasapan ni dosa humbani Tuhanta. Ase roh ma hita hubani Tuhanta ibagas toruh ampa borsih ni uhur. Halani ai, pareksa hita ma hadirionta i lobei ni Tuhan Naibata, marhitei na mambere balos bani sungkun-sungkun on. Ase hubani niombah nami, na 18 halak, riap ma hita jongjong. Iparhatongon uhurmu do pardosa ham humbani partubuhmu nari, ampa marhitei panlanggaronmu bani titah pakon hata Naibata, anjaha patut hona uhum ham marhiteihon ni ai. Iparhatongon uhurmu do? Tongon do ihoruhon janah isolsoli uhurmu dosamu ai. Anjaha tongon do ipindo ham sonari maluah humbani dosamu ai. Tongon do? Ihaporsayai ham do Tuhan Jesus Kristus na dob roh hu tanoh on, paluahkon pardosa, Ia na dob matei ampa mulak manggoluh mangkopkop ham, Mamorsan janah manasap dosamu, ihaporsayai ham do? Huhaporsayai do. Ihaporsayai ham do ruti pakon anggur na bani parpadanan na pansing in, in ma gabe parhitean ni daging pakon daroh ni Tuhan Jesus Kristus, ihaporsayai ham do? Ra do ham mangkagoluhkon hasasapan ni dosa na dob ibere Tuhan Jesus hubamu, marhite na mangkagoluhkon goluh na baru? Ra do ham mardear pakon halak na manunsahi uhurmu? Ra do ham manasap dosa ni hasoman na mardosa hubamu? Ra do ham? Anggo sonai, dear ma nasiam ganup hita mansopotkon dosanta, dosa dompak Tuhan Naibata dalam saat teduh. Sonai age dosa dompak keluarga ampa hasoman. Ronsi dosa dompak ganup na tinompa. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, marhiteihon Jesus Kristus Sipaluah hanami, iparhatongon hanami, pardosa do hanami humbani partubuh nami nari, ampa marhite panlanggaron nami bani hatamu. Na talup do hona uhum hanami pakon magira, porini ibaloskon Ham romban hubani dosa nami ai. Tapi halani banggal ni idop pakon holong ni hatamu ibagas Tuhan Jesus Kristus, na bineremu mangkopkop hanami. Ai do mambahen roh hanami mangindo hubamu. Maidop ma uhurmu bannami. Jalo Ham ma hanami, sasap Ham ma dosa nami. Bere Ham ma Tonduy Napansing in bannami, ase margogoh janah monang hanami manaluhon sagala dosa, pakon mangkorjahon na romban hubani harosuh ni uhurmu sadokah goluh nami. Amen. Ase nasiam na mansopotkon dosa nasiam anjaha na horahan bani idop ni uhur Naibata, sai ondos ma bani nasiam na hinaporsayaon nasiam. Anjaha mangunsagahkon hata ni Tuhan Jesus, huluarhon ma tangan hubani nasiam. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, tenger ma uhur nasiam, domma sasap haganup dosa nasiam. Hatahon nasiam ma, amen. Hundul ma nasiam, mandoding ma hita. Mandoding hita Haleluya nomor 100, bait 3 pakon ni bait 4. Haleluya. iponduk hita ma uhurta mardingat tona pakon manangihon hata ni Tuhan Jesus bani na pasirsirhon parpadanan na pansing in. Ibuat Tuhan Jesus ma ruti bani borngin in sanggah na hona partahian Ia. Ihatahon ma tarima kasih. Dob ai itopiki ma ai ibere hubani sisean ni irik ihatahon: Jalo nasiam ma anjaha pangan ma, dagingku do on na binerehon mangkopkop nasiam. Bahen nasiam ma sonin gabe pardingatan Bangku. Dob salpu sidea mangan ibuat ma panginuman in, ihatahon ma tarima kasih anjaha ihatahon ma dompak sidea: Jalo nasiam ma, ganup ma nasiam manginum hunjin. Ia panginuman on padan na baru do on, marhitei darohku, na niduruskon mangkopkop nasiam, bahen hasasapan ni dosa. Bahen nasiam ma sonin gabe pardingatan nasiam Bangku. Ase roh ma nasiam, ai domma sirsir haganup, dai anjaha tonggor nasiam ma dear layak ni Jahowa, martuah ma sagala na martenger ni uhur Bani. Amen. Mandoding ma hita sanggah mandoding on, maju ma nasiam hu lobei haganup, na baru salosei manaksihon haporsayaon. Mandoding hita Haleluya nomor 149, bait 1 pakon ni bait 2. Dagingku do on, in ma na binerehon laho mangkopkop. Dagingku do on, in ma na binerehon laho mangkopkop. Dagingku, in ma na binerehon laho mangkopkop. Dagingku, in ma na binerehon laho mangkopkop. Pangan nasiam. Tuhan, sidea ma ibuat ma pangidoan in, jadi kita jalo Ham ma anjaha ganup in ma na nibulus laho na daroh do in ma na nibulus laho mangkopkop. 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 In ma manramotkon pakon patotapkon uhur nasiam mangkaposi, ase bani nasiam hagoluhan na sadokah ni dokah. Amen. Mulak ma nasiam ibagas na. Mandoding hita use Haleluya nomor 149 bait 3. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami pardear layak janah na unja hubannami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu. Halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, ro do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujian nami hu Bamu. On pe, sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Bamu sadokah ni dokahni, Amen o Jesus Tuhan. Tuhan Naibata, Bapa nami na i nagori atas. Ibagas na marunduk ni uhur do hanami bani panorang on, mardingat hinaholongan nami na dob parlobei marujung goluh, anjaha sirang humban nami. Domma mulak angkula ni sidea gabe orbuk. Ai hunjin do harorohan ni angkula haganup. Tapi lanjar ihaporsayai hanami do hasintongan ni hatamu pasal parpuhoon simagira, na gabe hagogohon ampa apoh-apoh bannami. Halani ai, seng patut be mabiar hanami mandompakkon hamatean, halani ibotoh hanami, domma talu hamatean in marhitei Jesus Kristus Tuhan nami. Patotap janah palihar Ham ma uhur pakon pangarapan nami, ase jorei langkah nami, janah marsonang ni uhur hanami tongtong ronsi ujung ni goluh nami. Marhitei Jesus Kristus sipagoluh hanami, ielekhon hanami tonggo nami on. Amen. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami, songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobei Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Laho ma nasiam, janah hagigihon nasiam ma na jahat, haholongi nasiam ma na madear, anjaha pajongjong nasiam ma uhum i horbangan. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Horas ma banta haganupan. Jadi hita hubaen na laho marfoto, tetap ma songon nomor urut ni on tene, per keluarga, ase unang aha ge, ase podas hita, halani ma jam 12. Jadi hubaen na marfoto, hu lobei, tetap ma songon urutan ni nomor urut. Ase podas hita. Tukang foto ni, tukang foto ni. Jadi hubani ketua sektor onom. Hubani keluarga na sihol marguru. Panidion ni on ba hari Minggu.